Babita Jabrama. Ini Joseph Solitro Kumar Jamatia. Biso di limitation ng front kana sung jodi na day show duwa grano loge rowe apply claim angke sini bobisot belai kana denjaro belai kana kirima singsa hani bangai jetabok sung bai kereng tonglai rok nok chini tako buko gana geni tonglai rok no chini loge o khai ni bangai rok koi thai hamjak ma bai borok no koi chini loge o to wani bangai rok jo to ni thani o koi mangnar gai chini o sobawa jo to manjak phane rok no hambai tei chobani chibai जों tabok asogoi tonglia tabok no जों chini kaisa bisi 12 taka jolani bisi o जों door to door rally khlai phayo chini senior leaders rok tong chini active youth rok tongo जों aro jagao khlai phayo जों asogoi tonglia horsal chini samung omono buagrano logeronai committed जों full जों nage salsa samung tangyawo जों jepro meeting ringjago aro hayo ama haijagawo जों logero laibene hani rok jo toni thanewo khulumoi chobani siba yapore ani ko kisi sa kesan mong orono muthaka buagra aiglok thing jipramo tha aiglok thing YTF TWF TEF aiglok